Scoláirí le riachtanais foghlamtha éagsúla ag filleadh ar an Aonad Tacaíochta i gColáiste Feirste. Is mise Oisín agus tá mé sa chéad bhliain agus tagaim chuig an ionad mar go bhfuil Asperger's orm. Seo an t-aon ionad tacaíochta ó thuaidh atá dírithe ar an Ghaeloideachas amháin. Tá cuimhne an-mhaith agam ar rudaí a bhfuil dúil agam iontu agus ní dhéanaim dearmad ar dhátaí stairiúla agus rudaí mar sin. Déarfainn go bhfuil an ionad ina thearmann suaimhneach ciúin. Tá a lán daoine deasa san ionad. In amanna nuair atá mé rud beag feargach thig liom just teacht anseo agus socrú síos. Leis an dyslexia tá deacrachtaí agat léamh agus scríobh. Leis an Asperger's tá sé níos sóisialta agus mothúchánach. Rudaí beaga a dhéanann daoine mar fuaimeanna nó just an bealach a labhrann siad thig leat cur isteach ort go mór. Faigheann siad like sundered tá sé am like tá deirtear daoine isteach ar boc mura tá siad ag ar muir istigh. Tá muid ag freastal ar fhoghlaim, ar thacaíocht, ar mhothúcháin, ar fhorbairt shóisialta agus mhothúchánach na ndaltaí chomh maith le gach gné eile. Braitheann sé ó lá go lá cá mhéad dalta a mbíonn san ionad as siocair go bhfuil polasaí doras oscailte againn. Thiocfadh linn a bheith ag freastal ar suas le cúpla céad dalta sa bhliain. Má tá brú ag páiste ag pointe áirithe agus má dhéanann tú infheistíocht foghlama nó teagasc leis an dalta sin, tá súil againn go dtiocfaidh bláth ar an fhoghlaim. Is mise Bronagh Nic Cairtne agus tá mé i bhliain 12. Bím ag freastal ag an ionad mar nuair a bhí mé 9 bhliain d'aois baineadh mo chos ó thart fá ansin faoi mo ghlúin agus tharla sin mar gheall go raibh tinneas orm nuair a bhí mé óg. Anois tá cos bhréagach agam agus ní chuireann sé isteach orm chomh mór mar gheall go bhfaighim cuidiú ón ionad agus tá cúntóir agam anois agus téann sé liom ó rang go rang ag iompar mo mhála. Sílim gan an ionad beidh mé ag fháil teip ag gach ceann de mo KKSAanna mar go bhfuil mé ábalta mo scrúduithe uilig a dhéanamh san ionad agus I'm giota beag neirbhíseach agus just tá mé iontach sásta go bhfuil an ionad ann anois. Bíonn deacrachtaí againne ráiteas a shocrú go luath i saol oideachasúil an pháiste as siocair go bhfuil na huirlisí measúnaithe uilig trí mheán an Bhéarla. Tá an scoil s'againn féin anseo breis agus 20 bliain d'aois, mar sin de táimid óg go leor ach táimid ag forbairt agus táimid ag láidriú ó bhliain go bliain, mar sin de ba chóir go mbeadh na seirbhísí ag dul chun blátha chomh maith ar an leibhéal céanna. Is mise Dónall Mac Cormaic agus tá mé ag múineadh anseo i gColáiste Feirste. Tá mé i mo chónaí i Machaire Rátha agus bím ag taisteal 38 míle sa lá go ar scoil. Is é an míchumas é deirtear atá orm ná cerebral palsy. Tá an ionad iontach iontach príomhúil i mo shaol scoile mar go dtéim ann achan lá chun tacaíochta. Go leor ábhair difriúla atá dúil agam iontu cosúil leis an Ghaeilge, an stair agus an tíreolaíocht. Ansin a bhím ag ithe ag ithe mo lón a mbím ag cumarsáid le daltaí eile. I mo thuairimse ní míchumas atá ann an domsa is buntáiste é.